أحسنتم. Narikaribu wananya watukufu ikao amba rahudhuria, na wawalio kamba rahaka wangia hunu, narisimia ni kwezi. Mdje mrenge mabandza yanyu, ikao amba yarengeleziwa hata sababu ya wanyu. Ile ripvoro ruhusa, insha Allahu Taala, randrise imajilisi ntukufu yatru, insha Allah. Kwezi watukufu, risumlindani mketsi, ristawi, pare randrise imajilisi, insha Allah. Uwo, bila shaka risidjuwa amba wo nde dhwamana wa i komini yatru kwezi ya waswili, vavo ritsovolwa ziruhusa. Biidhnillahi lkarim, randrise ihafla yatru ka Mngu apvendze. Na wasirimiyao kula mtru ikao amba nde ahima, arenge libandza lahe, wananya wanyu mlio pvwendzeo, arisumiani mfanye jitihadi. Mtsengelee ta mdjo mketsi, nika imamu waketsi lazimu wasi tsena riketsi, insha Allahu Taala, randrise ihafla yatru ni, insha Allah. Karisimenya wakati, wakati ikao amba bwana harusi wawaswili, arisumiani kwezi watukufu, mketsi wakana baraka. Shukran. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم، إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. يا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، يا الله، وفي الآخرة حسنة، الله، وقنا عذاب النار. يا الله. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Risidjuwa ndrisa kwezi. Risidjuwa ndrisa ihafla yatru ka Mngu apvendze na makalima ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, na wasi rihirao mwananyatru, mwana watru, mwana wanyu, Atwalib Alidin Mdala Ali, ka Mngu apvendze, adje arandrisie tilawatul Qur'an, falyatafaddal. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. صدق الله العلي العظيم. الله أكبر. صدق الله مولانا العظيم. بارك الله لنا ولكم بالقرآن الكريم. Allah subhanahu wa ta'ala nadjaanliye wana nordewani ika Mngu apvendze, harumwa intsi yatru, harumwa i ardhwi yatru Maore khasatan, wana nordewani ika Mngu apvendze kula wakati rahengurizana, ripare bahati, ripare moja, asome makalima ya Allah, insha Allahu ta'ala, ili ripariye faida hasontsi pia. Wananya, Namna mwaketsi pvani mwatulia. Zinde zastahiki kwezi. Maana Allah subhanahu wa ta'ala asirambia kwezi, manike Kur'ani isomwa, فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Alhamdulillah. Rifanye jitihadi ya sontsi pia. Lema na manarumie dua, insha Allahu ta'ala, wakati ikao amba isomwa. Riburishiye, ripare zifaida ha sontsi. Na Mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala atsurudjaaliya kheri, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين وحده، وحده لا شريك له. نحمده حمد الشاكرين، ونشكره شكر الحامدين. والصلاة والسلام على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى، يقول مولانا عز اسمه في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله مولانا العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا وفي آية آخر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: في حسن المعاشرة في الزواج، قال النبي عليه الصلاة والسلام: إنما النساء شقائق الرجال، ما أكرمهن إلا كريم، وما هانهن إلا لئيم. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. أيها السادات الكرام، أيتها الأمهات الفاضلات، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, narumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, na humshukuria suku inu rileo na wakati unu rileo unu ruwenshi watukufu. Narihimidie, na kula rehibwa zihanyo zatru, alhamdulillah, alhamdulillah. Rimie dua, insha Allahu ta'ala, kula suku na kula wakati, rike namna inu rilo leo. Be watukufu, maana tini ripara ibahati, ukuwa leo pia si rahudhuria pvani rike mashahidi ya wana waili kama ndo wapvendzana, wapvendze watukufu, waje mbeli zanyu, waje wangihe shikandre ya maesha yao ya kula suku. Wapvendze wanawani, waje wangihe ishikandre ya mahaba yao watukufu. Ha humrengela mashahidi hata sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wananya, wapvendze wanyise ifuraha ini. Na wasi pia si rahudhuria ukuwa leo, insha Allahu ta'ala, wa bi idhnillahi lkarim. Bwana harusi watru, nde mwananyatru Maulana Maulida, ikao amba nde yaka sababu ruhudhurie ukuwa leo pvani, amtsahuwa mtrumishi wahe Bibi Humadi Faidha. Wani wana waili, wa lidago litukufu lini rikao amba nde rilio pvani. Watsahuwa trongo ikao amba yo nzuzuri, watsahuwa tini watukufu. Dago lini lihirwa tsararanu, basi wanatsawani, wanahiri mwanu wazunguha, watsaha wapare maji mazuri. Maji watukufu tsararanu, Amne Shikoni pvo lamana kori tsara ranu, ranu tsara, tsi ze mbaba. Reona pvintsa karkaranu madiu. Reona pvintsa karkaranu tsara. Reona pvintsa karkaranu hozau. Ranu ikao amba zi toujours. Masha Allah. Wadja zunguha madji mazuri. Madji marahafu. Madji ikao amba yayo, masha Allah. Haina mtru ikao amba apara bahati ayano, basi waye kasubutu ulawa tsena dagoni pvani. Vavo ka Mngu apvendze, watukufu. Tsisana renga wakati wanyu pia. Bede, wasi kula moja mengoni mwasi hazini ya ndjema zanyu kwezi watukufu. Risopele wana wani Mwezi Mngu awadjaaliye ndrolo ya baraka na neema, insha Allahu taala. Watukufu. Indrolo Allah subhanahu wa taala arihadisiya harimwa Qur'an al-Karim. Watukufu, indrolo An-Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam arisomesa harimwa zi hadithi nyengi, be usiku wa leo, insha Allahu taala. Tsi nde wami. Arisojosikia kwezi na mafundi yatru. Watsodja warambiye indrolo, warisifiye indrolo, hata kula mtru ikao amba waye kalola alole, insha Allahu taala, na wo kalolwa afanye jitihadi azunguhe mtru baba wa kheri ka Mngu apvendze amlole. Watukufu, narimiliye dua wana wani, Mwezi Mngu awadjaaliye mavuna duniani pvani, adjaaliye na mavuna meso siku ya kiyama wakati watsola wao, wana wao, wawasopele, insha Allahu taala. Kwezi usiku wa leo, ritsoenshi, baanda rakia makalima ya Allah subhanahu wa taala, ritsodja rumsifu Mtrume Muhammadun alayhi salatu wassalam. Hawasi usoma zifasulu za Barzanji zikao amba rizatayarishiwa, na khaswatan dago la Tsararanu, na dago la Shikoni, insha Allahu taala, ritsoenshi na kaswida zikao amba zo kula wakati ritsohimidziwa pvanu ka Mngu apvendze, ringadze na wana watru. Mtrume Muhammadun alayhi salatu wassalam arongoa harimwa hadithi, arongoa amba mengoni mwa trongo, baanda mtru atekeleza farudhi zahe. Mengoni mwa trongo zomdjibia Allah subhanahu wa taala, baanda mtru atekeleza farudhi zahe, mtru aswali, afungu, afanya zastahiki azifanye, mengoni mwa za amri za Allah subhanahu wa taala. Kapvatsi trongo imdjibio Allah subhanahu wa taala, rana tini watukufu, إدخال السرور في قلوب المسلمين. إدخال السرور في قلوب المسلمين, nde wasi utiana harimwa ziroho zatru watukufu, raha na furaha. Idhan, usiku wa leo, insha Allahu taala, Nurul Iman, iyo nde madrasa rilo nayo pvani usiku wa leo, itsodja iripvinge ha kaswida na Mwezi Mungu subhanahu wa taala atsombarikishani, insha Allahu taala. Kwezi watukufu, pasipo ya hurenga wakati, risihira, khaswatan nde wao, mana mtulia ziroho, Nurul Iman, tsidjuwa amba mwa tayari, hana muhime wakana baraka. Nsimwapvisa nshindzwani, wapvuha maradhi yanyu. السلام عليك. Imejali wakati swala, swala. Swala, jali wakati swala. Swala, jali wakati swala. Swala, jali wakati swala. Masha Allah. Masha Allah, kwezi watukufu. Wakati ikao amba risibora zikaswida nzuzuri zini, hasontsi pia watukufu narihime, rifurahi na wana watru, insha Allahu Taala. Makswada ni wasi udjipvidza umwana, ni wasi udjipvidza uwana, insha Allahu Taala. Na wasi ringiao harumwa sifatu Nabii sallallahu alayhi wa sallam, harumwa ifasli ya handra, risimtafadhali urandisiye sifatu Nabii sallallahu alayhi wa sallam. صلى الله على محمد. صلوا على المصطفى القرشي خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه. أبتدئ الإملاء باسم الذات العالية، مستديرا فيض البركة على ما أن له وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة هنية، ممتطئا من الشكر الجميل مطوياه. أصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. وأستمنه الله تعالى رضوانا يخص عترته الطاهرة النبوية. صلى الله عليه. ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستنجد به هداية للسلوك سبل الواضحة الجلية. ورشدا من الغواية في خطة الخطأ وخطاه. عليك بمحمد. لقصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف عاقدا تحلى المسامع بحلاه. اللهم صل وسلم. بحول الله تعالى وقوته القوية. صلى الله عليه. إنه لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله. اللهم صل وسلم وعلى آله. شكرا. الله. واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش. وإليه تنسب البطون القرشية. صلى الله عليه. وما فوقه كناني كما جنى إليه الفقير وارتضاه. بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس. وهو أول من أهدى البطن إلى الرحاب الحرمية. صلى الله عليه. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته لمنتقاه. نسب تهذب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سؤدد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أوردنا الساحن العراقي وارده في مورد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه. تركوا الصفاح فلم يصب عار من آدم وإلى أبيه وأمه سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره في جبين جدي عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر اللهم قبره الكريم بعارف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك وعلى آله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kwezi watukufu, ni wasodjibizana na wasorenga zimikro, riziregeze harumwa i madrasa ntukufu yatru, waripve kaswida ya pvili, فليتفضل. Swala, dunia swala. Swala, dunia swala. Swala, wal akhira. Swala, dunia swala. Swalaba, swalaba, swalatu na salamu zimwendele Nabia. Swalatu za kamili hawa zimwendele Muhammadia. Ewa, ya swala. Swalatu ya swala. Swalatu ya swala. Swala. Allah, sote shilio djumani. Nakomuomba amani, na ndolola na huzuni, na kweli, na sura taka moyoni. Maulana, bismillahi, Maulana. Mtrume watru Nabia, natungana kosari, kuratili ainia, ewa masa, dunia. Swala, dunia, swala, ewa. Sababu ya muhimbi, hakweli mwenye raha ya dunia. Ewa maswala, dunia swala. Swala, dunia. Ewa uzuri ute wa sifa, nuru yake mwangazia kweli, mwana sura jamalia. Ewa maswala, swala, dunia, ewa dunia, salama, ewa maswala, ya swala. Swala ya uswali na za ali wakati swala. Swala za ali wakati. Swala, swala subuhi, za ali wakati swala. Swala za ali wakati. Swala, swala dhuhuri, za ali wakati swala. Swala za ali wakati. Swala, swala ni asiri, za ali wakati swala. Ama hele yama, ama hele yama, yama, hele yama, hele yama. Ama hele yama, ama hele yama, yama, hele yama, hele yama. Ama hele yama, ama hele yama, yama, hele yama, hele yama, ama yama, yama, ama yama, yama, ama yama, yama, ama yama, yama. Ya Rabbana ya Karima, ya Rabbana ya Rahima, ama yama, yama. Ata jawaduni alimu, akana alimu wenu. Ama yama, yama, ni wahidu ni mufaridu. Ama yama, yama, lam yalid wa lam yulad. Ama yama, yama, ama yama, yama, ama yama, yama. Allahu Taala إبراز حقيقة المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه. نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه. ونودي في السماوات والأرض بحملها الأنواره الذاتية، وصبا كل صاب لهبوب نسيم صباه. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية. وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتست العوالم من السرور كأس حمياه. وبشرت الجن بإظلال زمنه، وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية. ولج بخبره كل حبر خبير وفي علاه سني طار. وأتيت أمه في المنام فقيل لها: إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك وعلى آله. Namurihire hasontsi pia eka ngwapvendze, na pvasa pvanu insha Allahu Taala, faslul qiyam. Na wananyatru namke tayari wakati rihima rumswaliye Mtrume hasontsi pia insha Allahu Taala. صلوا على وبارك عليه وعلى آله. صلوا على النبي. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه، حضر أمه ليلة مولده آسية. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه. Sheikh, warenga ile wayimbia. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. يا رب نصورا. هيا كل خيرا. نصورا يا ربي. نصورا يا ربي. سلام عليك يا ربي نصورا. ليلة غراء. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء. وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذوو رواية وروية. فطوبى، فطوبى، ثم طوبى لمن كان تعظيمه محمد صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Watukufu, baanda rakia sifatu nabii sallallahu alayhi wa sallam, apvasa pvanu kwezi watukufu, risidjo mvulishia imamu watru, risidjo mvulishia dhwamana watru, risidjo mvulishia khatibu watru, risidjo mvulishia fundi watru, Alhabib Alhaji Alharamain. Kwezi watukufu, risimkaribisa bwana mera Haj Said Mujib, falyatafadhal, udje uripve kalimatul amr irshad, na wamimiao kwezi. Wana watru walo nyuma namketsi mtulie mvulishie. Rangu watru mama tatu baba rivulishie kwezi ya makalima ya fundi watru yake msomo, insha Allahu taala, ripare zifaida duniani pvanu na meso akhira. Ustadh, falyatafadhal. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، ضيوفنا الكرام، أحييكم. Yalawa mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala, zimwendeleani, au yamwendeleani. Wezi wa mayatru ikao amba nde waja sibabu hata litengwe lini likao amba linawirishiha hamwau, linawirishiha ha zawadi nzuzuri zikao amba nde rizitabarukuo ha wakati unu. Risinahana wakati nde uwo uwo amba famiyi yatru ini ikao amba yaja sibabu rangu lidzala pvanu, haswa mfalume wa leo, bwana Maulida, ikao amba bwana harusi mtukufu, karaparidzo mkia na mahosa, karaparidzo mkia na tashaushi amba awana na mtru. Basi, ha malezi mema ikao amba ya asutahadharisha bibi harusi, neka mtru mme waho ahubalidza usende msafara, wakati nde uwo wozia msafara uwo usende, bena hika wende, jua amba lera ulawa udagoni, ta lera utoregeao madhambi ndezo wangishiwao. Rijue tsena bibi harusi na bwana harusi, mujue amba wanyu mzalwa na wamama na mababa, rijue amba muvola dhwamana, kaisirongoa amba pvo mwatsanganisiwa, rikutuwa zifamiyi za wazade watru, be wakati wowo, bwana harusi mtriye nguvu mtrumshe waho, awone zi ahali zahe, na bibi harusi mtriye nguvu mme waho, awone zi ahali zahe. Ha namna iyo, Mwezi Mungu atombani wana wasuluhivu, na wasi rijue tsena insha Allah, amba Mtrume Muhammadi arilishiya hidaya, amba neka risa wana watukufu, rimwambiye Allahu subhanahu wa ta'ala, rimbiye dua, اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Bayi dua ini insha Allah, narisike mihono mili, rizungule mafundi warisomezeyo, hata ikamba rihafadhwi insha Allah, ha namna iyo kapvwasi shetwani atsodhuru mwana unu au mariziki ikao amba Allahu subhanahu wa ta'ala asaha aupveyo, narisike mihono mili insha Allah, rike wantru watwivu mbele za wazade watru, watwivu mbele za wamayatru, watwivu mbele za mababatru, insha Allah. Ha namna iyo, bwana harusi na bibi harusi, risimtoleani dua, amba wanyi nde mwaja sibabu imajlisi ya handra ya buwa mwaha wa hijiriya, na wasi insha Allah, risiyedze mihono yatru ju, rimwambe Allahu subhanahu wa ta'ala, amba اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. Ha namna iyo, mwanatru Mwezi Mungu mwaha mtukufu unu, risuhumia uhidze ushindo laini, risuhumia mwanatru Mwezi Mungu ipve maruna mazuri, risuhumia mwanatru Mwezi Mungu mwaha mtukufu unu, utukuze iMaore, risuhumia mwanatru Mwezi Mungu, utukuze komini ya Dembeni, na zikomini zasalia tsena, na ya madhwamana ikao amba wavotewa zuzi, harimwa zi département za Maore pia, ujaaliye mwanatru Mwezi Mungu madhwamana pia, uwanusuru, uwapve hidaya, uwapve nguvu washinde wadjaliye Maore. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, sisiregeza marongozi kama le fundi yarongowa. Ndepvo rapara ibahati rilo pvanu pia watukufu, narimie Mungu. Mwezi Mungu aritole libalini lilotijwa hatru pvanu insha Allah. Wananya, kula rehema asubuhi, nsitekeleza ha urongoza pia wakazi, nimwambieni uka wananya amba uwadi raha kawalawa. Idhan tafadhal. Wakati kama madhwamana warambia, haswatan madhwamana ya unono, warambia ukamba, rike pvumoja na wasi yohose mihono yatru, be ntsa nimwambieni ukamba, Pvwa mtru ikao amba madzaviri maha 1442, madzakaelewa zitrongo zindra hana watru walo leo. Nde mani? Nde Mtrume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu, rehemu tawaza soho safete mheno yatru, ringia harumwa ziibada za tukufu. Na rimie Mungu insha Allahu Taala. Rike watru wa ibada, na umia Mwezi Mungu aridjaanlie eka Mungu apvendze. Rike fete harumwa intsi yatru, aritole libalini watukufu. Wananya rikarikia amba pvuka variante, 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 hata leo watukufu. Risikia trongo yangina ma Delta, pvanu harumwa muda mshashi mkini toka Delta Force. Mwezi Mungu narihafadhwi, na Delta yo eka Mungu apvendze, ahafadhwi wana watru mana tintana mwambia ndrongo watukufu. Baada meso wana watru pia wasiregea l'école. Wanantsa watiti wasiregea l'école baada meso. Wananyangu wa djema zangu na tahadhari. Be uwade unu kaisi kamwe ndo watru wa bole tu. Be uwade unu nde wanadamu pia. Na rimie Mungu Mwezi Mungu ahafadhwi wana watru, insha Allahu Taala. Kwezi watukufu. Na wasi, rendo mbele ne barnamaji yatru. Apvasani, risikaribisa ndagora shikoli. Nami nimhiro mwananyangu Muhammad Hassan aje aripve ishamaili ya handra, فليتفضل حبيبي. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. Bali baba mze wao ndo zungu wa mabakoko no dewani. Mabakoko kawashia wandra. Subhanallah. Zifo bakoko Fatima haleo. Be mfidara ngamana zi kamoro ukuna zi muhavi. Tafadhali. Ako, anompeta ba? Akmala. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Sifa za Mtrume صلى الله عليه وسلم، أكمل الناس خلقا وخلقا. تفضل. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: أكمل الناس خلقا وخلقا، زعزعة وشساة سمية، مربوع القامة، أبيض اللون، مشربا بحمرة، واسع العينين أكحلهما، أهدب الأشفار، قد مهزجت بها جبال. مفلج الأسنان، واسع الفم أسره، واسع الجبين، ذا جبهة هلالية، سهل الخدين، يرى في أنفه بعض الإيدام، حسن العينين أكلاه. باهظ ما بين المنكبين، سبط الكفين، ضخم الكراديس، قليل اللحم العقب، كالثني الهياة، عظيم الرأس، شعره إلى الشحمة الأذنية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد جمه النور وعلاه. فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرية. ويضعها على رأس صبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويدرى. يتلألأ وجهه الشريف تلألؤ القمر في ليلة البدرية. يقول: رأيته ولا بعده مثله ولا بشر يراه. اللهم قبرين كريم. صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Marahaba tatayi. Watukufu, ishamaa ili ya pvili kwezi, harumwa lago tukufu la sararanu, na wasi rimkaribisao Ustadh Yusuf, haina mahala ulio kwezi, tafadhali. Ustadh Yusuf, tafadhali. Shamaa ili ya pvili watukufu, pare risumiani, baada ishamaa ili rije ringaze na umwana watru, bwana harusi asushuka, rije ringaze na wayi. Ustadh Yusuf, fanya tafadhali. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. الجنة ونعيمها سعة لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويركع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية، ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا. أتبعه الفقر وأشواه. ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره، ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية، ولا يهاب الملوك، ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه. ويمشي خلف أصحابه. وحمار بعض الملوك إليه أهداه. وينصب على بطنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية. وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام، ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية، ويتألف أهل الخلاف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. اللهم صل وسلم. وهاهنا وقف صفة النبي. عن اضطراد في بيت الإمضاء منتهاه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Watukufu, apvasa pvanu, nde wasi ukaribisha watukufu bwana harusi. Namtafadhali. Ana muhimu akana baraka. Katika shikoni mdzisi wa Mvandza. Iya. Katika shikoni mdzisi wa Mvandza. Havisho malikiza mkatika. Tafadhali. Kwezi watukufu apvasa pvanu, risijonga dzana wana watru, kangwapvendze bwana harusi, kangwapvendze watru wadja pvanu leo, wadja makswada nde wawe mkana baraka, mfuha maradhi yaho, Mwezi Mungu nadjaanlie kangwapvendze, harusi nikena baraka, hayina mna, imamu watru arimilia zidua kangwa. تقوى طريقة أحمد وضاء. فاسلك طريق العاشقين مشببا. فاسلك طريق العاشقين مشببا بحبيب قلبك مخللا بالمقصد وضاء. وكأن دونك لم يكن وكأنه وكأن دونك لم يكن وكأنه مات لم تلدك وأن على Qualité iyo. Mwedeni ralisha makazi yatru malagoni. Mngu atsoregeza malagoni hatru nirapare makazi yatru, mwedeni rakayalisha kwa Mngu apvendze. Ripare watru washe watru. Na ze amali zatru razilisha ona wana watru kwa Mngu apvendze. Mngu aripve msafara wa kheri kwa Mngu apvendze ha uregea malagoni hatru. Insha Allahu Taala. Biaunillahi lkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, katsosubutu ralawa, neka. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao mana nde aridjaaliya aripva iswiha hata rawaswili pvanu. Ikao Allah Subhanahu wa Ta'ala arambiya ukamba, "وإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم فإن عذابي لشديد." Kaisina budi wala nde wasi ukamba rirongowe makalima mayili maore namna ikao amba nde rambilwa, ikao amba wami tsihimi pvani ha upvande wahe msharusi mtukufu watru ikao amba nde atsongesa leo atarahima pvani, ha wasi ukamba nde ridje rimvosheleni marahaba. Baanda pvo tsisuho mamaode namna ikao amba nde rambilwa, be tsikati munipvelee shukura zangu mbeli za ubwana harusi mtukufu pvamoja ne famiyi yawo, niwambiye ukamba ni marahaba, mana djeli tsi nde wawo, ntsifikiri matrengwe lini kalasu dja pvali leo, wala kalasu stawi namna yinu. Be hasibabu yawo, baanda wadja, watru wadja malagoni hatru, rawatukuza, basi wawo wadja na mane wo watru watukufu, lazima wanu watimize wadja na utukufu. Nibuze shukura zangu nizipvelehe harumwa mafundi watukufu, ikao amba nde wapvuwa, walisha malago yawo wadja pvani, niwambiye uka tsena amba ne marahaba mengi, tsena marahaba, ivo nibuze niregeze shukura zangu mengoni mwa ntrengwe piya ikao amba nde rilo pvani. Niwambiye uka amba ne Allah nde alo na zilipvo ikao amba nde asomlipvaniwo, be wasi zilipvo zatru ndo wasukumwambiya ntsu amba ne marahaba, tsena marahaba. Na umia Allah subhanahu wa ta'ala amba murege malagoni hanyu, hasibu ukamba ne pvuke taabu itsokao yontsi, au pvwa neka wa mdru mmoja ikao amba ne akalishi mwana taabu dagoni, isimtumeni Allah subhanahu wa ta'ala amba nahiregea, atsena na pare wane mwana taabu la nani, alawa. Nibuze niregeze shukura zangu mbeli za uwandrashe, niwambiye ukamba wo wandru watukufu, na Mwezi Mungu awatukuza, na wao djeli tsi nde wao ntsifikiri sulavya ukamba litrengwe lingana tsostawi, mana wao ndo warirungia ya mafu yani ikao amba nde rastawi pvani. Baanda wapvo warifanyia na izahula ikao amba nde rizilao, wapvo djeli tsi nde wao karatsokezi pvani. Wapvo nsuwambiya uka tsena amba marahaba, tsena marahaba, kazina mpaka. Nibuze niregeze litrengwe lini, shukura zangu, hau wandru ikao amba ndo wakorengeleze mpanga yini pvani, yastawi namna yini, pvamoja na installation, niwambiye ukamba ne marahaba, tsena marahaba, pvapvo tsisina nyengi za usurongoa, be za nyengi be hapvo ikao amba zimbilwa kamwe pvale masurongoa nyengi, apvo ntsizia pvapvo, hamusa mswamaha. Na ikao ndrongo ikao amba nde marudo yale mwananyangu akiambele narongoa amba na ikao mwana ikhtilafu ikao amba ahidjiri pvani risimia mswamaha mbele zanyu mamuriswamihi, harimwa iswamihi zindzo mbili ikao amba ne leo, lezangu ridzana pvani ikao amba ne leza lodza wana wani muriswamihi na wasi ritumeni Mwezi Mungu amba ne ritsoregea malagoni hatru wa salama, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam, ustadhi, tsikati djomba itsoka namna iyo kamwe wapvendze. Mwezi Mungu atsohubarikisha, insha Allahu taala. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا وإياهم، اللهم اجعلنا وإياهم، اللهم اجعلنا وإياهم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته. والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا مستمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء، كن لنا معينا ومسعفا، كن لنا معينا ومسعفا، كن لنا معينا ومسعفا، وبوئنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار. كفر عنا الذنوب والأوزار، كفر عنا الذنوب والأوزار، كفر عنا الذنوب والأوزار. يا الله، يا الله، يا الله، واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمع بيننا وبينه في دار القرار، وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار، وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، واختم لنا منك بخير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين، صلى الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ustadh Ahmed, tafadhal, udje urimalizie Fatiha kwezi, ile uripve ruhusa ka Mngu apvendze, rege malagoni. Allah yubarik ya habibi. Meso ka Mngu apvendze, taarifa mbili watukufu zilio pvani, kabla fundi watru urisopveleya. Namna rilo fête pvani meso risilaliwa majlisi Mgombani, ka Mngu apvendze le radio yoyo. Meso, insha Allahu Taala, Mgombani, rende ratukuze mahafali ya dini yatru, insha Allahu Taala. Itaarifa ya pvili wakana baraka. Meso ka Mngu apvendze le radio yoyo, na wasi risofa djizedera risebonera, harumwa lago tukufu la Bandele ka Mngu apvendze, majlisi nde uyoyo, ya wana waili wapvendzana, meso ka Mngu apvendze, ritsoka Bandele, kula mtru ikao inafasi ya mruhusu, rifanye jitihadi ka Mngu apvendze, harumwa majlisi norde zinu watukufu, ridje ritukuze idini yatru, ridje ritukuze trongo norde zini ka Mngu apvendze, mana zini wallahi ta wallahi, zini nde zibaraka zilo tsi djuvani, ka Mngu apvendze, wanatsa neka waonana wapvendzana, ka Mngu apvendze rifanye jitihadi, wanatsa wake harumwa indrolo ha udunga isuna ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, bali nde udunga zi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwezi Mungu atsorubarikisha insha Allahu ta'ala. Ustadh Ahmad, tafadhal, wao nde udjuwao, nika ewawe, nika mtru wangina, alimradi wami nde mwananyaho mtiti, subutu hukilia mbele, tafadhal. Marhaba mtu. Usimutaji mwananyangu Ustadh Omar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبنا شفيعنا مولانا محمد مصطفى سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم اجعلنا نكاحا صالحا وأولادا صالحا. اللهم اجعلنا نكاحا صالحا وأولادا صالحا. اللهم اجعلنا نكاحا صالحا وأولادا صالحا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار والنجاة من النار. اللهم أعطنا مما نريد ونجنا ممن نخاف. اللهم أعطنا مما نريد ونجنا ممن نخاف برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Shukran, kwezi, pvolwa ruhusa wakana baraka. Na wasi, wanyu mlona matarika msina ruhusa. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Amin. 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 حبيته بيني وبين نفسي، وما قلتلوش عاللي في نفسي. معرفش ايه بيحصل لي لما بشوف عينيه. ما بقتش عارفة اقوله ايه، معرفش ليه خبيت عليه. بضعف قوي وانا جنبه وبسلم عليه.